Npej npej ua miv, yuav xaiv mus thiab. Muab tees na. Hais kiv ntxiaj, tias mos thiab, mos peb, kom mos peb yom. Nej zoo, kws peb, koj tus Facebook. Lwm Siv, Lwm Siv. Tus hluas nkauj no tus Facebook hais tias Hlub Ib Sim na. Raj thooj li. Raj thooj li ntxiv na. Tsaug ntau na. Koj los npe nyaj? Xeem Hmoob ne? Hov Ceem, xeem Hmoob Vaj na. Haj tseem ntiaj? Ces mas yog kawm ntawv kawm mos ob yom. Nyob tsis yog. 14 xyoo na. Haj tas muaj luag. Tsis tau hluas nraug na. Thab npaj xab tooj yom. Thawj li ntxiv, li ntxiv. Muaj Facebook? Tsis tas, tsis tas ces ua tsaug na, ua tsaug ntau, xyov tshav kuv lob no na. Ces tsaug ntau os. Nrhab hmo dias thaw nkawd los. Xeem Hmoob li, nyob lub zos thiab. Tab zoo. Nws haj kiag ntiaj lawm? Tsis kiag. Nws haj tau muaj luag? Tsis tas. Tsis tas ces thov tus Thawj li ntxiv ne. Koj tus Face? Ua tsaug na. Ua tsaug ntau. Xyov tshav nrhab coj lug na. Koj lub npe hu nyaj? Xeem Hmoob yog? Koj Xeem Hmoob Tshiab. Haj kiag ntiaj? Tsis kiag. Muaj tsawg xyoo? Haj tau muaj luag? Tsis tas. Tsis tau muaj hluas nraug na. Thov tus lej xub tooj. Tsab thooj lwm. Koj tus Face? Nkauj Hmoob Los. Ua tsaug na. Xyov tshav kuv nrhab coj lug. Ua tsaug ntau na. Hauv Phiaj los nyab? Hauv Phiaj yom. Xeem Hmoob Ywj. Xeem Hmoob Ywj. Nyob muaj tsawg xyoo? 17 xyoo yom. Muaj hluas nraug los tsis tau? Tseem kawm ntawv yom. Tseem mos plaub yom. Tsis tau muaj hluas nraug na. Thawj li ntxiv yom. 020387675. Tus Facebook ua Hlub Tiag Ywj. Ua Hlub Tiag Ywj. Ua Hlub Tiag Ywj. Tsaug ntau na. Nyob zoo, koj lub npe hu nyaj? Zuj yom. Zuj yom. Yog xeem Hmoob Yaj yog. Nyob twb zos Qab Dej los? Hab tseem ntiab na? Kiav mas tsi? Tseem mos peb yog. Hab tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Cov no tsis tau muaj hluas nraug na. 9235 729. 9235. 729. 729 yog. Thaum ib lwm ntxiv yog. 92353729. Cov tsaug ntau na. Tus Facebook ne? Tseem Tshua Koj. Tseem Tshua Koj yog. Cov tsaug ntau na. Ntiaj los? Xeem Muas tsi ne? Nyob zos Qab Dej los? Hab tau muaj txoj hlua? Tsis tau muaj hluas nraug los? Koj tseem ntiab? Kiav mas tsi? Mas rau. Tseem ntiab kiav mas rau na. Muaj hluas tsis tau? Tsis tau. Tsis tau. Tsis tau muaj hluas nraug na. Thov thoob nrog zog. 9426733. Thaij li ntxiv os. 9426733. Yiaj Teem. Xyoo tshav no, tej zaum lwm xyoo tsis tau tshav mus no, pem lus tsa tus muaj lus tshaj qhov no na. Ces tsaug ntau na. Cov hluas nkauj zoo nkauj heev na. Hluas nkauj Hmoob Dua na. Nyob zoo, koj lub npe hu ua Fuab los? Hu Fuab yom. Nyob lub zos twg? Nyob Nas Xus yom. Nas Xus, Nas Xus. Yog xeem Hmoob Lis yom. Muaj hluas nraug los? Tseem ntawd cov mos peb na. Tsis nyob mas thov koj tus npe xov tooj rau hab nyob. 92533007. Rab no thaij li. Thaij li ntxiv yom. 92533007. Koj tus Facebook ne yom? Tsis sib fe. Tsis sib fe los? Ua tsaug na. Kuv xyoo tshav no, kuv xyoo tshav no kuv mej has pes los kuv muaj lus tshaj no na. Tsaug ntau na. Nyob zoo. Koj lub npe hu ua? Koj lub npe hu? Nyob xeev Hmoob tsi? Xeev Hmoob Lis. Xeev Hmoob Lis yom. Nyob Nas Xus. Nas Xus na. Hab tseem ntiab? Kiav mas tsi? Mos tsib. Mos tsib. Tseem ntawd cov mos tsib na. Hoo hias, Mws Looj. Mws Looj yom, Mws Xab Npaus na. Thov koj tus npe xov tooj. 97833312. Thaij li ntxiv yom. 97833312. Koj tus Facebook ne? Tus Face hlub tsis tau. Hlub tsis tau los? Tsaug na. Tsaug ntau na. Mej thav le kuv hnyav mej thev.